Mob ntshav qab zib, tso zis qab zib ua rau koj tso zis ntawm tej av ntsaum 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 koj cov kua zis, los yog hais tias koj pheej tso zis tuab tuab yav hmo ntuj, los yog nyob ntawm koj tus kheej pheej khaus khaus koj tej tawv nqaij, zoo nkaus koj tej kav tes kav taw pheej tsaug tsaug thiab zoo nkaus tsis muaj zog no ces koj los siv rau tus tshuaj no rau kuv na. Tus tshuaj ntawm no ces peb hu hais tias nroj qab zib ne yom. Hais txog kev siv no ces peb mus rho kiag kiag lub hauv paus li ntawm no coj los txog ces peb muab tsau tsau dej, peb muab ziab kom qhuav. Ib hnub ces peb tsuaj ib me txhais tes coj los rhaub li hais tias 1 lis dej li ko na. Sawv ntxov koj haus li ob khob, tsaus ntuj koj haus li ob khob, koj maj mam haus 7 hnub mus txog 15 hnub. Yog hais tias ntawm koj qhov mob koj mob me xwb no ces nws twb pib zoo zuj zus rau koj thiab koj mus tso zis ces koj cov zis ko nws tsis muaj cov zis qab zib lawm na. Ho yog koj tus mob ko twb mob txog qib ob qib peb li, twb mob hnyav hnyav ua rau koj ntsej muag kav tes kav taw xab xab ua phaw pus lawm no ces koj ho xav tau tus tshuaj uas wb muab sib tim no ntau tus coj los ua ke coj mus pab kom koj tus mob zoo tu qab nrho no, txhob ua siab deb, tseg koj tus xov tooj hauv qab no tuaj. Ntawm no yog kuv pob tshuaj coj los kho rau tus tib neeg uas mob ntshav qab zib, tso zis qab zib, mob tau ntau xyoo, siv ntau ntau tus tshuaj los pab tsis tau, los yog tus tib neeg muaj pob zeb hauv raum hauv tsib, raum lim dej tsis tau, raum tsis muaj zog, kuv tus tshuaj no pab tau tag nrho na. Leej twg ho xav tau coj mus siv pab rau koj tus kheej, tseg xov tooj mas hu rau koj. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj Tshuaj Ntsuab nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, peb mam sib ntsib dua.